Malawian Camera. Yes, comrades, how are you? And Mosquera Branch. No, comrades, thank you very much. Maka. Nditokoze kwambiri anzatu akulowa Shile, anzatu aku Lakeshore districts. Masiku awiri wakanga tine mwanipanikizatu. Mafunso mukufusa kwa basi. Komanso, I'm happy kuti nikapanda kuyankhula mukuti mukumadandaula. Sini maziwa kuti I know kuti madandaula nikapanda kuyankhula hapa. Because nikakuyankhula ndimakulimbikisana. Komanso ni maziwa kuti message nikatumiza ndiye kuti enani mmagawanaso komanso mmangobwereza kumangomvera. Koma zambiri za chilendo pame message anga panopa si kuti ndini ma message ambiri ya. I don't have anything new zomwe ninganene because I am certified. Ine ndinokutira ngati Malawi wokonda Malawi. I'm very happy kuti Malawi ambiri chiyambiri campaign yanga last year or before the death of SKC. Mwakutira kwambiri ndi campaign yanga. And my campaign has been too smart. Mavuto ine nakumana nawo pa campaign yanga. Anzatu MCP akhala kundifunafuna. Haya itali. They've tried all their best. MCP anzanga wawa. Ana angono ako MCP awawa. These young kids. Ana angono achipani cha MCP. They've been trying hard. Praying hard. Ruwa akumana ndi mavuto. You can see MCP ineyomenulira panopa 3 months into elections. I've never had a tough time yomwe inganendo MCP yandipangira nkhanza. Hayi. Ndipo ndimachita kudabwa anthu ena akumana ndi mavuto osiyana. Of course, anthu ena amayesa ndithu kuti ndikumana ndi mavuto pa campaign yangayi. Mwina kundipanga implicate. Pa zinthu zomwe mwina kuti Luwala abwerere mbuyo. Comrade Luwala akumana ndi mavuto koma zimene sizikumachitika. Do you know why, comrades? Ndimapemphera kwa Mulungu. Koma campaign yanga ndiya choonadi. And when you can see into my campaign, mukati mune kwambiri campaign yanga, it has united this country. Ziko lathu kanga panopa gwira anatu. Anthu onse akumalawi ineyo mendikonera. Mukanga anthu akumalawi nonse tiugwirizana chimene ukamba. Tinakhala poyamba ndi makamba za cycled politicians. Cycled politicians panopa mukati muone. Ambiri panopa cycled politicians Malawi are in discipline because of my campaign. Because campaign yanga njokuza ziko la Malawi. Siti campaign yanga ndikupanga yokuza Samuel Wala azadie bwino adeso kabambe kapena msogoro wabu inakazowa mboma azande kudia bwino. My campaign has ever been uniting this country. Ziko latu likale ziko limozi, ziko latu likale ni usogoreli omwe anthu azazakhalire kumtukwana. Nge ziko latuli. Komanso ndikandione kwambiri ore anzanga mwina mkoza kundikira umboni. Kampeni yanga menda karupanga ya Daso Kabambe, mukati mwone kwambiri even na SKC. Always I've been campaigning for national unity. I've been campaigning kusanga anthu omwe za tese corruption mosavuta. I've been campaigning kupeza muntu yemwe amaziwa za economy because masiku ano musogolali yense wa ziko la pansi amene amalamulira ziko amalala ziko. Everyone who's a leader of a country ngani yaikulu imakhala economy because we're in a global village. So ngati global village maiko amene opanga bwino is because of economy. So kumalawi kunoko ndale zathu tena kuti tiziwe kuti ziko lathu kuti likhale bwino, we need to have somebody who's an economist or somebody who has got an economy know-how. Osangosankha munthu wandale ngati mchakhala kusankhira kumbuyo achina Bakiri Muluzi ena ndi ena amene mkwaziwa tina asankha mwachimbulimbuli mwina kungowasankha ukhaulisanthu. So my campaign, I'm very comfortable. Mukatimone. Some people used to call me, I'm also an activist. Of course, I can't be, because when kupanga mwina also my activist na mapanga. But ineyo, dinachita kusankhira kuti my campaign is in search of a good leader kuno kumalawi pa 16 September elections 2025. Chaka chino cha 2025. So, comrades, you must understand this. I'm very, very comfortable than any other campaigner watch pan. Even my youth director, even my campaign director's pan, mwina campaign yanga sakufika hapo hai. Because my campaign dimamva zimene niyo manduza, I get what you tell me. And I put them into my campaign. Koda Malawi mufuna chani, tufuna msogolo wabu. Ndakupeza Daso Kabambe. And for your information, I don't give much pressure to Kabambe
to support my campaign for information. Ngati mene mapangilaso mwina kwa Lazarus Chakwera. I don't demand too much from the Sukabambe camp. Kuti the Sukabambe, the person who drama tiyankhure. I'm just doing this campaign for almost for free. Ndikapesa kumwina thandizo kuchoka kwa asogolera achipani cha UTM. Ndikaenda nawo limozi ngati tinapita kumpoto muno. Timaenda limozi na Kabambe, whereby with the president anowanditi Mthumba kundithandizako apo ndi apo gona tulo pabwino kudya bwino kuyendaso pabwino. Because him himself, the president to be, the 7th president to be, timaenda naye limozi. Ndiye munthu ukana ndi president suti kapani ngalowe Mthumba mwanga kuti chilichonse ndipange. Taenda ni munthu wamkulu kaya. Amaziwa kusamala anthu amene amampangira zabwino. So for those people amene mukupanga campaign ya the Sukabambe, get what I'm sharing with you about my experience when you campaign for a good leader. Ukamapanga campaign kwa munthu wabwino, yomwe ndi discipline, yomwe ndi masempenya abwino, mukangugwirizana na maganizo, campaign si mawa watu. You don't even need money. You don't even need money to give people to support your leader. Ineyo mene mukundikondera ineyo amene mupangana limozi campaign ya the Sukabambe. Campaign amene muli ndi chiyembekezo, cho muzapeleka vote kwa the Sukabambe. Mukona bwanji ndikamapanga campaign yopanda ndalama. Campaign yopanda ndalama ikuyenda bwino kwambiri. We speak. Timangugula timayunisi pang'ono, tiyankhula na mafoni, tiuzana za kumene koko. Ena mkumanduza tiya Mr. After 3 hours, sindingakuimbireni phone. Timaimbirana after 3 hours. We share information across the country. And panopa mukati muone. When in Malawi now we say tindi national party. The national party that we have in Malawi, the UTM Basitu. UTM now, from nowhere, it is a national party. And I'm very happy. Kanzanya mkona bwanja Malawi. UTM now, United Transformation Party, is now the only party that has now qualified as a national party. Ndichipani chomwe chilibe kuti ukuku nda chili strong, ukuku yai. It's across the country. So you can see kuti tikuyenda limoza Malawi. And panopa mukati muone chipani cha DPP ndi chipani cha MCP akufinyika. And kufinyika kwa ukuru kumene kupanga kuzipani cha DPP ndi MCP. Ndiyambe ndi chipani cha MCP. MCP yukufinyika kwambiri panopa msogole wao. Chakwera anapupuluma kuyenda across the country chiweni mu office campaigning. Kumaona zisankho za chaka chino za September. Taonani walephera kugwira ntchito mu office. Taonani Chakwera panopa kuyenda ujamango enda osakhala mu office. Lero ndiyapene watembenuza zinthu wamba kukhala ku State House. Kumangoitana anthu azikamuna ngati nkhalamba. Just imagine. It's because anandi campaign mena mapanga Chakwera ndi MCP ndayo yonse kumbuyo konse inali yopanda phindu. And you can see how much money has been spent on Chakwera's campaign ndi ayenza to MCP. Chinoweli ni boma mkati muona Chakwera mmene akhala kuyankhulira kukonzekera chisankho cha September 20 cha September chaka chino 2025. Mukati muone oraiko MCP yenyakewo achipani cha MCP amene akweza chipani cha MCP. Mukati muone ndalama zimene aononga achipani cha MCP as compared ku ndalama zimene tikononga ifeyo selling Kabambe. And looking at the magnitude or looking at the impact of our campaign for Kabambe, taononga ndalama zinga. Look at the type of the cars that we are driving. Ineyo gamoto mende kupangira campaign yanga. An old Mercedes-Benz, kapena an old Toyota Corolla. Imene ndikupangira campaign ndikakhala ndikuyenda. Ndimaendera magamoto o cheaper. Komanso ndimapanga zinthu zo cheaper. Petrol fuel silimagwaso wambiri ngati mene nthawi akugulira boma. Komanso tintati ng'onti timene magwiza ntchito pa campaign ya Sukabambe. Tikuoneka ngati tikupanga zinthu za phindu kuposa campaign ya MCP. And kwa MCP, it has got a lot of members of parliament. Kwa mkati mwone ndi campaign yanga imene ndikupanga as compared to campaign ya MCP yomwe ili boma. Ndi mene ndikupanga ineyo. Amala wambiri campaign yanga. You are following it very good. Sini mati kwa na muntu, kwa ni mangu yangu ya chilungamo. Chilungamo china chene meyankhula, chimakanga ati ndikutukwa na muntu. Koma ndikukuza chilungamo Malawi. So, comrades Malawians, chikhala choyamba ku Malawi kuno, kuti da Sukabambe azawina chisankho with very little money as compared to the party that is in government.
mukati mwone MCP ndama imene ikononga panopa ku parliament kwatuka paka budget 67 billion kwacha yapita ku State House yomwe Chakwera angoita nantu instead of Chakwera getting part of that money akaende kumene kwacho kanthu aja kaoneko iye Chakwera wayamba kuita nantu ku State House. State House yasanongati stadium ya mpira kuti people now they go to watch football anthu andale aupita ku misonkhano ngati apita kuonera mpira, which is quite unacceptable democratically with this modern civilization. Musogole wa ziko yemwe akufuna vote pa 16 September wayamba kuita anthu kuchoka kumamizi moti ye msogoleja apite kumamizi akaone mavuto ali kumene kuti you can see the fightings anthu akamakwera mabasi, how people are scrambling to get into buses kupita kukamzi Paris kukakuma ndi president. Kodi mkati muone kodi a president fundo imene akwauza anthu amene wawo the few people amene apita ku State House kwaona Achakwera, kodi mugaza Achakwera koza fundo yanji, or what impact or what message do these people take kwa anthu omwe asiya kumbuyo kumakwawo iwo akadya bwino State House akaenda 50,000 kapena 10,000 ku State House mukona phindu lake ndi chana Malawi. And when you look at these things mendikona ineyo, this is the downfall of MCP. Ngakhala chimwendo banda aseta general chipanja MCP ngakhala kuthamanga pa unyinji wawo ngati mene akuyankhulira comrade Vitumbiko Mumba kumati anthu akapanga msonkhano wa Chakwera, all the cabinet ministers are there, all the executive members of MCP ali komweko kakulowa shire vanhu vambirimbiri wokamba fundo sakuziwika ya even fundo zimene akukamba pa msonkhano mene chifukwa ndi ambiri olo anthu osatira kulare samaziwa kuti kodi samatenga china chichonse, because you cannot have a lare whereby everyone in the cabinet is present. Aliyense wankhulapo fundo anthu ajaomveraja samafutirapo china chilichonse. So it's just the same campaign imene ndikupanga papa ndikupanga campaign yanga ndekha with support of you Malawians, good comrades amene mkunithaza mukunipasa more information. Ndikupanga campaign yoti against a party in government, against the failed leader in government yemwe Chakwera. How do you look at it? Sinatange bwina Malawi campaign yanga simwaikonda campaign yanga. And panopa my message amene ndikwanda the feedback I get from you Malawians comrades who are also you have been in search of a good leader. Maona ba mene zikukhala bwino. You are enjoying. I'm speaking to you every time. When I speak to you, you respond, you give me positive results, positive responses. Very few. Kumbuyo kumene manda ma negativities from other people. Amwena anali achipanja MCP. Kuma panopa as I'm saying, even achipanja DPP. When I don't speak, of course, in the campaign for the Sukaba, never with DPP. A DPP amene from Longway Belt. Mwemba kuti peso phone. Takumwe duwara. Simona ngajama kamera mangone na zinzoko kamba basi. Komanso, you can see, comrades, Malawians, you are giving me some feedback. Muchoka zigawo zina osati kuno kumpoto. Maybe kumpoto so kuno, but ntambira mena pass a good feedback. But I'm happy that I am campaigning for a leader of a country. Yemo amachoka kusouth the region. Kutoroko, kumasambati, kumasambanjati. And part of Nchew. I'm campaigning for that person. Ndaonesa kuti nendi na Malawi wopanda malile. Any good leader of a country, kachoka kunsanje, kachoka kutoro, ena mkumanduza, ya, kutoro kune kulibanje, ma president osa Malawi wachoka kutoro, iya hii. Chimene tikusata si tikusata kumene munthu ochokera, tikusata munthu wa phindu angathenze ku Malawi kuno. Nanga tikasankha munthu wochokera mwina ku Lilongwe koma mu office akulephera kugwira ntchito. Why should we waste our time kusankha munthu yemwe akulephera kugwira ntchito? For example, tisankhenso kawiri Achakwera apitirize kulamula zikoli. Tikhala moyo mu 2026, 2025, I mean 2027. Tisafa mutu muziko munoto. So pano tikamasankha msogoleri tisatengere kuti kutoro kunacho wakale asogolera awiri the Mutharika family ndeka bambe tisasa izose ndendale za chimizi. That's why my campaign ambiri mukuikonda. I know because of that. Boma limozi ngati kuli anthu anzeru omwe akhoza kulamula ziko limeneli 10 tisankhe kati koza sankha 20 times from one district kulamula ziko ilili, as long as they carry the message, as long as they're willing to change the country, this country, from where we are, below poverty lines,
to another level. Ineyo ndibe vuto lina lose. Even my president ose ku Malawi atachoka ku Southern region ndibe problem. As long as akumapanga zinthu zoti aliyense mziko asangalale. Koma kamati kuti uyamechoka kumpoto sangala kumpoto so kuno ngati kuli anthu anzeru adzapezeke msogolomo kuti azakonda ziko lathu la Malawi politically akuziwa chena kupanga anthu akumwera azativotera ka anthu akumpoto chimodzi pa Central region hadiri bini pa Central region paka nakali pali munthu zowina wanzeru kuposa achakwera tikanapangira campaign because Malawi panopa tafika with this global world understanding njokuti ziko la pansi kuti litukuke samaone mitundu ya anthu kapena chikhele cha anthu tione zomwe zingatithandize pa Malawi pano kapena zomwe zingatithandize mdziko lathu muno. Otherwise azati MCP ndi DPP akupanga ndale za kumitundu. That's why campaign zao akulunga ndalama zambiri because munthu kapanga ndale za kumitundu you always spend more money not to lose your people, not to lose a vote of your people kumene uchokera. MCP kulonga ndalama zambiri ku Central region chifukwa safuna kuti anthu awo avotere anthu ena abwino kuchoka madera ena kapena mbali zina za ziko. That's why they're spending more money. Had it been MCP was campaigning in the truth, simply because of a million kwacha spent during their convention. Campaign yoka ya convention ya MCP maantu amena mafuna akapanga na contest. They spent billions and billions of kwachas. Kumene kuchoka ndalama siti kuziwa kumene kuchoka ndalama. So comrades, Malawians, understand me. My campaign is for Malawians. Usatai mtumu kamele aupanga campaign mromwe. Mromwe amene ndiye wanzeru. Pata imeneyo. Ndeso ndamene kweza kuti ali ndi mphamvu za usogolera. So what I'm trying to say, pakati ipo ndinali wokhumudwa because I was expecting much more from the party leadership ya UTM. UTM mwina andipasa uka galimoto. UTM mwina andipasa uka Fatimani. Ndono zosija nzopanda ntchito. Koma ntchito yaikulu ndi uthenga umene tikupeleka kwa anthu kuti Daso Kabambe ndi abwino. Kuli kwa iwowa Daso Kabambe kuti alipase ndalama ngati kugula ntchito yabwino. That's it. Komanso nawonso suti kapena Daso Kabambe amakhala ndi ndalama nthawi zonse. Ntchito yokhala msogolero wa ziko ndi yaikulu. Is very careful. You can't just be spending money anyhow. Ndikayankhula bwino lero basa adike andipasa ndalama. Ndikayankhula bwino lero madamu andipasa ndalama. Ndikayankhula bwino lero mwina a secretary general spana andipasa ndalama. Tikamapanga campaign oti tikapanga chonchi andipasa ndalama. That's why ziko lathu ndilosauka. Umphawi wa ku Malawi sungathe chifukwa choti ndiupanga bwino campaign kwa msogolero wa ziko yemwe anthu ambiri akumfuna. Kwa msogolero wa ziko ukapena wachipani china chilichonse. Kupanga ziko ukhala bwino ndi nzeru. Nzeru yetu kupanga apa zitikalowa mboma. Msogolero zakasapanga zizoyenerera tizakhala ndalama matuma mwathu. Panopa we must sacrifice. Ena mati yayi pakati ipo ni madandaula. Banja UTM azindipasa konsalu materials achipanja UTM. Ndizopanda ntchito kai. Otakani materials inde ena akuchipani amene ndi maudindo kapena ena alipo ochikonda kwambiri chipani. They can have party materials or party symbols. Kumeneme ndikuonera, I'm very comfortable campaigning without any party material. Because the president himself is already a party material. Kabambe yeka paeka. Ndi muntu okwana. Why do you need insalu zambiri? Why do you need t-shirt ambiri? Why do you need more money? When the president himself is easy to sell. Kabambe ni muntu mose mwetu kumgulisa mosa vuta haji. Kumena ngaende Kabambe kulibe zikwanje olongozi za galimoto kulibe. Olantu utagona parare chikwaso akopita alibe ndama kubwera makwawo kulibe because Kabambe amapita kukapanga campaign komwe kuli anthu samatenga anthu malole ngati mene tikuona chipani cha DPP kapena chipani cha MCP. So comrades, Malawians, this is what you have to know. I'm a very happy person in Malawi panopa. I'm campaigning for a leader yemwe ambiri mwamuvesa zimene zapange. You said ena manipasa advice. Kabambe sakuyankhula ngati Chilima. Maina osiyana Chilima was Chilima anali nako zawo zabwino. Kabambe anali zake zabwino zena kupanga. You cannot compare the two. These people are different, but they have got the same meaning, the same vision for this country. Anandi zofuna za Chilima ndi Kabambe. Nizofanana. Aufuna ziko latu lisinde. Lioneke kungati bwino. Osamangoti ziko latu likhala ngati Singapore. Pamene ukungoitana anthu ku State House. Anthu akamono State House kuja akungoona ngati afakale ku Singapore.
No, comrades, Malawians, when we love this country and when we love the person, we can campaign better without money. Of course, money is good for campaign. Saname, ndama zofunika. Koma ngati neyo mendili panopa ndikayankhula ngati mwamva iniyo utenga. Odas Kabambe is fit to be the country of this, to be the president of this country, as compared to Chakwera, as compared to this old man, what DPP. Am I wrong? Why should I spend a lot of money? Of course, I'm not ruling out. When you have something to give me, Sinigakadi, I don't have time to ask you to give me money so that I campaign better for Odas Kabambe. That is not good. But if you like my campaign, you have got a feeling, campaign, I'm on drama. You can help me, but not me. It should not be a must. Each time I talk good of Kabambe, I need your money. No. It's up to you how you feel it. How best can we help you? And as that, you are professionals. This is the time for you to understand yourself. How best are you going to help Kabambe? But for now, I have to conclude like this. Kumaya Kurungarikuri National Party is UTM. So when UTM is a national party, he's going to win. Because everyone in the country, without regions, without boundaries, good day, good evening, comrades. Thank you. Malawi, Camera.